Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Uyandık. Çocuklar banyo yaptı arkadaşlar. Şimdi kahvaltı hazırlığına geçtim. Evde çok bir şey kalmamış. Sütlü biber yapacağım o sebepten dolayı. Öyle de güzel oluyor. Çok böyle hani bana yiyoruz. Zaten geçen tarifini vermiştim. Şimdi sütlü biberimizi yapalım. Kahvaltımızı yapalım. Evet, sütlü biberimiz bitti arkadaşlar. Geçen sefer hatırlarsınız kaşar peyniri ve krema koymuştum en son. Ama bu sefer mesela krema koymadım. Çünkü açık paket yoktu. Koydum. Birazcık beyaz peynir kalmıştı. Onu koydum. Bir de kaşar koydum gene. Efendim? Ne yapıyorsun? Annem, insanlara çekiyorum, gösteriyorum Eymen Buğra'nın yaptığı kahvaltılık sosu. Çok güzel yapmışsın. Eymen Buğra yaptı bu arada. Bir yanındaydım ben. Rica ederim. Hadi bakalım. Bütün her şeyde dahil olmak istiyorum tabii ki. Biz de dahil ediyoruz. Çok eğleniyor, sabah sabah kahvaltı hazırlıyoruz. Anne. Efendim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık ama Eymen Buğra ekstradan yumurta da istedi. Şimdi ekstra hemen hızlı bir yumurta yaptım. Onu da yiyecek. Mihruş'um zaten doydu. O oyun oynuyor. Efendim annem? Evet arkadaşlar, biz oğluşumla kek yapmaya karar verdik. Frambuazlı bir kek yapacağız inşallah. Değil mi? Anne bak. Bu. Evet, doldur onu bakayım. Hadi doldur. Al, diğer kaptan doldur bakayım annem. Hatta nerede? Kaptan. Bu bir kap anne. Saklama kabı. Bizim donmuş meyvelerimiz vardı arkadaşlar. Onları kullanacağız inşallah. Normal sade bir kek yapacağız. Değil mi? Evet. Evet. Çok güzel yapıyor. He? Eymen buraya... Hadi bunu kapatsana acaba. Aman Allah'ım, Eymen Buran'ın dolapları kapatma takıntısı. İşte mesela sofrada bir şey olur. Mesela bir şey biter kahvaltıda. O tabağı hemen oradan kaldırmalıyım. Böyle tikleri var. Dağınık duruyor. Sevmiyor öyle şeyler çocuğum. Heh, doldur. Evet, biz şimdi kekimizi yapalım. Size ara sıra da çekerim. Anne ben keki yiyeceğim. Evet anne. Bu arada bu kalıbı seçti beyefendi. Buna yapmak istedi. Ben dedim istersen farklı bir şey yapalım ama yok, ille de ona yapalım dedi. O yüzden ona yapacağız. Heh. Hoppala. Evet, hamurumuza şöyle frambuaz donmuş bir de vişne ekledik arkadaşlar. Müthiş oldu. Şimdi bunu kek kalıbına alacağız ve pişireceğiz, değil mi? Oh, üstüne böyle bir de crumble mi deniliyor ona? Ondan yapmaya çalışacağım şimdi. Öyle daha güzel olur diye düşündüm. Evet, bulaşıkları bile hallediyor benim oğlum. Arkadaşlar, kekimizi hazırladık. Crumble'leri bekliyoruz. Onlar da buzlukta birazcık donsun. Öylelikle inşallah fırına vereceğim ama vermeden önce size de paylaşırım inşallah. Oğluşum hemen dedi ki ben yapacağım bunları, bir su tutmak istiyormuş. Sonra da makineye dizeceğiz. Onu hallediyor şimdi benim oğluşum. Su tutuyor hepsini, değil mi annem? Evet. Aferin annem benim ya. Şöyle üstüne koydum. Ne oldu? Bulaşıkları hallettin mi? Şimdi bunu fırına vereceğim arkadaşlar. Bakalım son hali nasıl oldu? Yine hoş geldiniz. Hoş bulduk. Mutlu musun? Evet, mutluyum. Biz kek yaptık. Evet annem, biz kek yaptık. Şimdi bulaşıkları mı yıkıyorsun sen? Ben açayım. Tamam. Arkadaşlar, bir hata yaptık. Frambuaz ve vişneleri una bulamadık arkadaşlar. Böylelikle dibe çökmüş oldu. Tadı enfes oldu. Yani anlatamam size. Keşke ama görüntüsü de güzel olsaydı. Olsun, bugünlük böyle olsun. Böyle bir dalgınlığıma geldi. Annem, bugün kaçıncı hoş geldiniz. Dediğim gibi eğer hani siz yapıyorsanız mutlaka frambuazı, vişneyi una bulayın arkadaşlar. Böylelikle ortalarda da olur. Ama tadını size anlatamam. Böyle ekşimsi, çok güzel bir tadı var.
Mutlaka deneyin yani. Tarifini aşağıya yazacağım. Benim aslında her zaman yaptığım kek tarifi içine istediğim şeyleri katıyorum. Ama dediğim gibi bu tarz şeylerde hani çikolata dahi olsa içine böyle una bulayarak koyun ki dibe çökmesin. O hatayı yaptık. Neyse. Arkadaşlar Eymen Buray'la biliyorsunuz ki kek yaptık. Yedik. Şimdi de çocuklar öğlen uykusuna yattı. Ben de şöyle boyaları çıkardım arkadaşlar. Bir süredir yine evle taşınmayla alakalı bir şeyler yapmıyordum. Ama şimdi dedim ki yine yani yaklaşık tarihimiz belli olduğu için full gaz devam edeyim. Zaten en zor işleri halletmiştim. Böyle ıvır zıvır gördükçe yapacağım şeyler var. Bir de tabii mutfak. Orayı hala halletmedim. Şöyle boyalarımız vardı. Ben bu boyaları suyun altında cifle yıkadım arkadaşlar. Kapaklarını açıp aralarını ıslak mendille sildim. Hani şöyle açıp şöyle göstereyim. Mesela şuralarını falan böyle sildim. Kullanılır hale getirdim. Çünkü gerçekten çok kötüydüler. Ben de hiç hoşlanmıyorum. Hani gerçi hala şöyle lekeler var ama bunlar artık o kadarcık olacak. Sonuçta hepsini cifledim, yıkadım. Bunları da bir güzel şey yaptım. Hatta bantladım ki açılmasınlar. Böyle. Şimdi bunları kaldıracağım. Burak da birazcık toparlama yapacak. Böyle işlerimize koyulduk. Çok heyecanlı bir süreç bakalım. Böyle yorulmadan minik minik yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. İşlere devam ediyorduk. Bakın ne geldi. Ben geçen Instagram'da böyle bir tane Reels gördüm arkadaşlar. Böyle küvetin içine değişik değişik oyuncaklar yapıştırılmış. İşte böyle ışıklandırma falan yapılmış çocuklara. Bayağı güzeldi. Bizim de burada küvet yok diye bayağı heves ettim. Yeni evde inşallah küvetimizde çocuklar oynasın diye. Şöyle bir şey sipariş ettim. Amazon'dan sipariş ettim. Üstelik 300 TL'ye 120 TL indirim vardı. Bunun normal fiyatı 225 liraydı. Bunun 60, bunun 50 liraydı. Ama ben bu üçünü 200 liraya almış oldum. Gerçekten çok çok uyguna gelmiş oldu. Bir tane de böyle yengeç vardı. Köpük yapıyor ağzıyla. Onu alacaktım ama Aydın Hoca bir anda dedi sakın alma, ben aldım çocuklara dedi. Hani böyle değişik bir ev hediyesi olaraktan onu düşünmüştüm dedi. Allah razı olsun, valla tam denk geldi. Bundan işte köpük şeyinden, bunlar böyle banyo kitapları arkadaşlar. Yani küvetin içinde kullanabilirler. Banyo kitabımız yoktu çünkü. Bu şekilde almış oldum. Bunlar geldi, size de göstereyim dedim. Eğer linkini bulursam bunları da bırakırım. Hani eğer tükenmediyse. Bir de hani siz de bakın 300 liraya 120 TL indirimden yararlanabiliyor musunuz? Yararlanabiliyorsunuz. Bence çok çok uyguna geliyor. Başlıyoruz değil mi? Asıl yere başlıyoruz. Asıl yere, depoya başlıyoruz şimdi. Bırakın birkaç evrak işleri vardı. Çıktı arkadaşlar. Ben de o sırada böyle ıvır zıvır bir şeyler paketledim. Şimdi asıl depoya geçeceğiz arkadaşlar. Aslında ben depoda birçok yıkanacak eşyaları yıkayıp paketledim. Yani çok da aslında bir şey yok. Aynen. Sonra yıkanacak birkaç banyo paspası var sanırım. Onları bir halledeyim diyorum, aslında yıkarım. Büyük büyük kartonlar var değil mi bir de? Evet. İşte o kartonları bir çıkaralım, edelim, kenara koyalım. Bunları böyle aslında bir tane kartonun içine sığdırabilirsek. Sığmaz. Sığmaz. 2 tane. Ve şimdi artık neler var orada, neler yok, ayıklanacak bir şey var mı, onlara bakacağız arkadaşlar. Depo, sonra işte evin içine çok fazla bir şey kalmadı aslında. Düzenlenecek olan her şey düzenlendi. Sadece senin işte, mutfak, evet, ona da başlayacağız. Ondan önceki bütün işlerimizi halledelim ki bitmiş olsun. Ondan sonra mutfağa girişelim. Aynen öyle. Bir yandan vantilatör çalışıyor, sesi geliyor olabilir. Evet, çocuklar uyurken bence başlayalım. Şimdi benim böyle bir sepetim vardı arkadaşlar. Burada çocukların oyuncaklarının bir kısmını hani böyle daha hiç açılmamışlarını saklıyorum. Hani şu an yaşlarına uygun olmayan ama ileride kullanabilecekleri oyuncaklar. Hepsi de yok. Bir kısmı hatta orada dışarıda duruyor. Çünkü sonradan hiç bunu açmamıştım. Bakın bu bizim havuzumuz. Bunu biz ne kadara aldık? 300 lira mı? 400 lira mı? 300-400 liraya aldık arkadaşlar. 2 metre 2 metre. Kocaman. Hani çocukların boğulmayacağı şekil boyutta. Böyle kaydıraklı maydıraklı falan, süper bir şey değil mi? Bunu işte açacağız inşallah yeni evde. Şurada diğer oyuncaklar var ve ben şu an fark ettim. Eymen'in yaşı gelen oyuncaklar gelmiş. Mesela bu. Ondan sonra mesela aynen bunları çıkaracağız ama aynen ona çok sevinir ama doğum günü yaklaşıyor. Bence o zamana şey yapabiliriz. Yani böyle inşallah kullanmak nasip olur. Buna çok hevesleniyorum. Hani Mihra'da, Eymen burada beraber bayağı güzel vakit geçirirler gibime geliyor. Bakalım.
Şimdi ben şunları düzenleyeceğim. Bir bakacağım neler var. Ondan sonra. Evet arkadaşlar biz de düzenlemelere devam ediyoruz. Şuranın haline bakın. Gereksiz şeyleri falan atıyoruz. Şöyle bir tane havuzumuz çıktı. Ama bu havuz baby spa havuzu. Böyle hani uzun ince olan, hani bebeklerin 1 yaşa kadar kullanabileceği simitli var ya. Aslında genelde baby spalara gidiyoruz ama bize bir sayfa yollamıştı sağ olsun. Mihra'da kullanmak nasip olmadı. Çünkü zaten kış aylarıydı. İşte anjiyodur, enfeksiyon riskidir vesaire, bir türlü bir de bu eve kurmak nasip olmadı. İnşallah artık yeni evde bahçemize diyelim değil mi Burak? Evet. Meyra'ya kurarız ha. Gerçi Mihra bile girebilir hala. Böyle kurarız inşallah. Evet arkadaşlar, bu banyomuzu boşalttık artık. Şurada ütüm falan var. Bunları detaylı temizleyeceğim. Bunlar zaten şu an bize lazım. O yüzden bunlar burada. İşte kedi kapları falan, onların hepsini misledik. Araba soğutucusunu, işte hani buzdolabını. Onların hepsini temizledim ama yine buraya koydum. Çünkü bunlar taşınırken illa hemen gitmesi gereken şeyler değil. Bunlar da taşınmaya yakın temizlenip gidecek inşallah. Şurada çöpümüz var. Çöp olan birçok gereksiz malzemeler burada. Burada da böyle ıvır zıvır var arkadaşlar. Mesela işte süt sağma pompam. Bunu temizleyip zaten paketlemiştim. Meyra'da çıkarırım. İşte mesela şöyle portatif lazımlık almıştım. Ben böyle indirimlerde alıyorum ki sonradan çok çok iyi oluyor. Bu mesela Enise'den kalma. Kaç seneliktir Burak, bu biliyor musun? Abartısız bu var ya. 15 sene var mı yani? 16 yaşında mı şu anda Enise? 14. Valla bir 10 senesi falan vardır. Bir 10 senesi vardır arkadaşlar. Bunu da mı istedim? Onlara bakacağım canım. İşte burada böyle ıvır zıvır malzeme. Yeni evde inşallah bunları böyle güzelce yerlerine koyacağız. Valla çok iyi oldu. Değil mi? Bayağı içimiz rahatladı. Yani bunları o zaman balkona taşıyalım. Tamam. Mesela bakın şöyle şeyi de var. Ne deniyor ona? Piknik malzemelerim. Bunları tekrar yıkayacağım, poşetleyeceğim ki bunlar da temiz temiz dursun. Haliyle depoda durunca birazcık tozlandılar. Termosumu mutfağa götürdüm. Onu da bir isteyeceğim. Böyle çocuklarla inşallah güzel güzel piknikler de yaparız. Çok heveslerim var ama hepsi artık böyle yeni eve geçip öyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu evde artık şeyimizi böyle yaşamak için yaşıyoruz burada. Nefes almak için. Aynen yani, ama artık yeni eve geçip düzen oluşturmak istiyoruz. Çünkü uzun zamandır böyle acayip bir düzen yok evde. Her yerde. Hani karton, marton. Evet, sürekli bir düzenleme var ama onlar hep yeni ev için. O yüzden bu eve pek bir hevesimiz kalmadı haliyle ama inşallah nasip yeni evimize. Çok güzel videolar sizi bekliyor valla. Hem bol taşınmalı, düzenlemeli, bahçe, peyzaj. Evet arkadaşlar, piknik setimi de tertemiz yaptım. Bunu bile sildim. Termosum hani depoda kaldıkları için üstleri de açıktı, tozlanmışlar. Hep içini dışını mis gibi tertemiz yaptım. Bunu da içime silmedi. Dışı tozlanmıştı. Dedim içine de bir şey girmiştir. Bunları da hemen hallettim. Aha, benim prensesim uyandı. Buradayım anne. Ne oldu? Allah Allah. Örtümü şimdi birazdan yıkanmaya atacağım. Bu yıkansın. Ondan sonra bunları bir araya koyacağım sepete ve tabii ki yine poşetlenecek. Bugünlük işimiz bitti. Ne oldu annem? Abi uyuyor. Sen ne güzel uyudun öyle. Maşallah sana. Ne oldu? Benim oğlum uyanmış. Günaydın. Evet, önce bir selam vermek ister misin buraya? Eymen. Merhaba. Bak, sana sürprizimiz var. Çuf çuf, tut bakalım. Hadi gel, parçalarını birleştirelim. Koy yere. Bak şimdi babacığım, bu birinci parçası. Bu da diğeri, bak. Gördün mü? Nasıl? Babacığım, burada da şekiller var. Bunu sonra açacağız. Önce trenle oynayalım, tamam mı? Annesi, benim oğlum uyandı. Gördün mü oyuncaklarını? Nasıl? Babaya bakın, babaya. En son hazırlanan. Evet arkadaşlar. Biz çıkıyoruz şimdi. Bir şeyler atıştırdık. Mihver gel. Burası annem. Burası. Gel bakalım.
hızlı böyle amşam da hazırlanmadık. Hızlı çıkacağız. Biraz bugünün tadını çıkaralım dedik. Hava da güzel. Belki akşama doğru böyle hani uyku saatlerinden önce şey yapabiliriz. Parka götürebiliriz. Hadi Böyle bakalım. bir yorulurlar sonra yeter. Aynen. Hadi bakalım. Ballarina. Evet arkadaşlar biz çıktık. Şimdi ilk önce Burger King'e gidiyoruz. Canım limonlu milkshake çekti. Milkshake yani. Ben Almancasına geçtim bir anda. Efendim? İnşaata da gideceğiz annem. Çok güzel yapmışlar bu arada o limonlu milkshake'i. Sen bu ara limona taktın zaten. Evet, biraz limona takıkım şu ara. Güzel oluyor gerçekten. Bir de mide yanmam olduğu için nedense onu içince bir daha da rahat oluyorum arkadaşlar. Evet, sonra inşaata uğrayacağız çünkü Burak şöminemizi taktı ve ben de görmek istiyorum arkadaşlar. Gidip hep beraber göreceğiz. Hani bana fotoğraf falan göstermişti ama canlı görmek nasip olmadı. Ona bakacağız. Sonra belki bir yerlerde dolanırız. Böyle güzel havanın tadını çıkarırız. Ya da inşaatımız yani evimizin orada bir yerlerde de dolanabiliriz. Orası da gerçekten çok güzel. Öyle günün şeyini böyle atalım dedik çocuklar. Orada şu ara bayağı bir soru geliyor. Annemler Türkiye'ye geliyor mu? Geldiklerinde biz taşınmış olacak mıyız? Falan filan. İnşallah Rabbim nasip ederse annemler Türkiye'ye geliyor arkadaşlar. İnşallah biz de taşınmış oluruz diyelim. Yani hayırlısı olsun inşallah diyelim ama annemler Rabbimin izniyle yola çıkacaklar. İnşallah gelecekler. Biz de şu an tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Hallederek bitireceğiz Allah'ın izniyle. İnşallah. Bakalım. Bakalım. Çok bir şey kalmadı. Heyecan da dorukta. Ailem de gelirse vallahi yeme de yanında yat. Çok vallahi güzel. ya çok güzel olur. Yeni evin tadını çıkarırız. Aynen. Ya muhtemelen peyzajımız daha bitmemiş olur. Hani eğer ki biz geçersek olsun. hani başlanmış olur ama daha bitmemiş olur. Çünkü hepsini bir arada yapamayız arkadaşlar. Evet. Ama başlanmış olur. Bir türlü devam eder. En azından şu eve geçelim. Verandada oturabilelim de onun şeyindeyiz yani. Allah Allah. Ay, ne oldu? çok konuştun diyor ya. Evet, ikisi de başladı. Çok güzel oldu. Gelişe bakın. Bu arada çok acayip bir dönem olacak arkadaşlar. Yani hem zaten şu anda böyle tam taşınma şeyindeyiz. Taşınacağız. Sonra ailem gelecek inşallah. Onlarla vakit geçireceğiz. Ondan sonra onlar gidecek. Sonrasında Meyra'nın hazırlıklarına full gaz devam edeceğiz. Başlayacağız diyebilirim. Hani aslında her şey tamam. Sadece yıka, yerleştir. Onlar var tabii. Bavul hazırlığı, hastane çantası hazırlığı. İşte dolabı düzenlemem gerekecek. Tam Meyra'ya göre. Mihra ile Meyra'nın dolabını bir yapacağız biliyorsunuz. Yani böyle aşırı yoğun bir dönemdeyiz. Ben ne zaman dinleyeceğim? Dinlenmek yok sultanım. Ay, Çalışan demir pas tutmaz. Bakalım. Neyse güzel oluyor. Aktif geçirelim. Evet. Öyle hadi bakalım. Ve tam arkadaşlar biz geldik. Hemen dedim size de çekeyim. Şöminemiz nasıl olmuş? Bu elektrikli bir şömine ısı veriyor. Yani sıcak hava veriyor arkadaşlar. Ama biz hani daha çok görüntü için aldık. Çünkü zaten evimiz yerden ısıtma. 3 tane ayarı var, kademesi var. Ondan sonra böyle çıt çıt şömine sesi yapıyor, böyle ateş sesi yapıyor. Çok hoşumuza gitti gerçekten. Böyle bizimkisi 180 santim. Trendyol'dan sipariş verdik. Bu arada ben size satıcıyı bırakacağım. Uzun zamandır takip ettiğim bir satıcıydı. Daha küçük şömineleri de var. Bence mutlaka bakın. Kumandası var. Dediğim gibi hani çıt çıt sesi yapıyor. Tam şömine gibi. Isı veriyor isterseniz. Çok güzel oldu ya. Bakın. Şu üstte de televizyon gelecek. Tabii bu kadar küçük bir televizyon gelmeyecek şu an. Evimizdeki televizyon gelecek ama oraya işte internet bağlantıları falan gelecek diye böyle bir çukur gibi bir şey yapmış olduk. Ama bence şöyle uzaktan göstereyim bakalım. Şöyle mesela mutfaktan bakınca müthiş bir görüntü ya. Gerçekten bayıldım. Şöyle bir de şuradan göstereyim. Şöyle. Bakın. Çok güzel duruyor. Böyle sizinle de paylaşayım dedim. Hatta şöyle yakından da göstereyim bakın. Böyle duruyor. Tabii şimdi yakamıyoruz.
İnşallah taşınırsak yaktığımızda da gösteririm size. Ne oldu? Şu tipe bakın. Eymen Buğra'nın matkabını da aldık. Hoş geldin. Al. Nerede yangın tüpün? Kapının orada. Dış kapıya bak. Geç annem oraya, orada. Mihra gel. Onları ellemiyoruz anne. Hadi gel. Mihra gel. Gel bak, odalara bakalım, gel. Şu ele bakın. Ne o? Ay cici. Çok güzel değil mi annem? Evet annem. Ay. Yürüyüşe bakın. Ne oldu? Evet. Burası oyun odamız, misafir yatak odamız olacak. Bu arada şuralara da böyle saksılar asacağım. Böyle beyaz beyaz saksılarım vardı. Diğer balkonumdan kalma. Şuraya böyle 2 tane düşünüyorum. Böyle renkli renkli çiçekler olsun. Bir de yatak odasına tabii. He? Gel Mihra gel. Gel dolanalım. Gel bak, burası kimin odası? Ay Mihra ve Meyra'nın odası. Yok o. Başka. Yarın abiler iş yapmaya gelecekler. Evet, her evden ayrılış sonrası bir ağlama. Evden ayrılmak istemiyor arkadaşlar. Bahçeden ayrılmak istemiyor. İnşallah az kaldı. Eymen Buğra, az kaldı annem. İster misin? Al babacığım. Göz yaşına bakın. Köpek dışarıda, bakalım mı köpeğe? Tamam baba. Sen çok mu üzüldün inşaattan gidiyoruz diye? Aa, bak geldi köpek. Hı? Geldi. Ver bana. Göstereceğim ben sana. Ay kıyamam ya. Ha, bizim köpeğimiz geldi. Sultan bak geziyor. Gez. Arkalara git. Aha, bizimki geldi. Var mı sana bir şey ya? Çubuk kraker verelim ha Burak? Yemek mi koydun? Evet, burada da köpekleri besliyoruz arkadaşlar. O susamıştır aynen. Ay. Sevilmek mi istiyorsun sen? Aha, susamış. Susadın mı? Gel yavrum gel. Su. Yok, susamadı sanırım. Güzellik seni. Vallahi. Aha. Bunlara sürekli yemek koyuyoruz arkadaşlar burada. İstemiyor. Aa, şimdi içiyor Burak. Ben onun dilinden anlıyorum ya. Ay yavrum benim. Bunlar 2-3 tane falan arkadaşlar. Sürekli geliyorlar. Biz şuraya yemek koyuyoruz onlara, sürekli evden getiriyoruz. Suları ama çok hızlı tükeniyor. Çünkü gerçekten hava çok sıcak. Yavrum benim ya. Masum bakışlım benim. Gel. Atıştırmalık bir şeyler de verdi Burak. Ya bugün de bir şey yoktu. Sen ne kadar tatlısın. Çok benziyor pamuğa. Allah'ım. Aha. Gölgeye de yattı, uzandı. Oh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz çıktık aslında. Bugün kaçıncı bilmiyorum, sayamadım. Aslında mama falan alırdık. Bizim oralarda var mama satan bir yer. Ama en son aldığımızda yemediler arkadaşlar. Sanırım böyle Bu dandik acaba ya. ev yemeklerine falan alıştılar. Yani öyle yemekler yemek istiyorlar. Biz ne zaman evdeki hani fazla yemekleri, et vesaire olsun, onları koysak onları silip süpürüyorlar. Bunları getiriyoruz biz zaten arada bir. Aynen. Ama en son bir mama aldık. Allah'ım ya Rabbim, yemediler. Biz burada mangal yaptığımı yaşarlar. Evet. O yüzden biz de mama almadık arkadaşlar. Yani düşünün, çubuk krakere bile yer ama mamayı yemez yani. Öyle bir şeyleri var yani, ama belki de alışkanlık şeyi.
Öyle, ben pamuğa çok benzetiyorum. Yani değil mi? Çok benziyor pamuğa gerçekten. Fotoğrafını falan da çektim. Bayağı pamuğa benziyor. Öyle arkadaşlar. Ya tabii ki bahçemizde falan olmayacak arkadaşlar. Hani bizim öyle bakma gibi bir niyetimiz aslında yok hani sürekli olaraktan. Ama biz hani sürekli olarak evimizin etrafında dolandığı için beslemeye devam edeceğiz. Tek bu da değil, var bir iki tane daha var. Aynen, geliyor. toplam bir 3 tane falanlar. Evet. Hani biz yemeklerimizi, sularımızı koyalım. İleride evin dış tarafına bir köpek kulübesi düşünüyoruz. Hani yatmak isterlerse diye. Hani onlara o konforu falan vermek istiyoruz ama hani bahçede olsun istemiyoruz arkadaşlar. Bunlara kulübeye de aslında gerek yok. Bunlar Aynen. çünkü yaz kış Doğru. dışarıda yaşıyorlar. Biz ne yaparız? Bir tane de şeyimiz var. Tilkimiz var. Geceleri Aynen, geceleri gelen bir tilkimiz var arkadaşlar. Yani biz oraya bolca mama falan bir şeyler koyuyoruz. Onlar da yiyor. Niyetimiz de bu şekilde devam etmek. En azından aç kalmasınlar, şey kalmasınlar. Öyle yani. Şimdi nereye gidiyoruz? Nereye götürüyorsun bizi? Yani biliyorsun hayatım, ben öyle gidiyorum. Bir git bakalım. Sonra sen diyorsun ki ya şuraya mı gitsek diyorsun. Hadi gidelim diyorum. Tamam, hadi bakalım. gidiyoruz. Geldik biz. Ya parka mı geldik? Çıkacak mı? Hadi bakalım, güneş kremlerimiz sürülsün. Aynen. Sürülecek. Annem sürülmesi lazım. Sonra çıkacağız, oynayacağız, tamam mı? Güneş kremleri sürülüyor arkadaşlar. Evet. En dikkat ettiğimiz şey çok önemli. Hele Mihra'da arkadaşlar. Yürü annem, hadi bakalım. Şapkaları da bırak, şapkaları unutmayalım. Şapkaları. Evet, güneş kremi sürüldüyse artık oynayabiliriz değil mi? Evet, hadi o gel. Kayalım mı? Abla sana yardım mı ediyor annem? Biraz küçük ya, biraz şey. Aa, hadi bakalım Mihra. He? Evet, Eymen otobüsü sürüyor. Çıkacak mı? Ne yapıyorsun sen? Gene mi yapacaksın? Hadi. Çıkıyor. Hop. Ve kayıyor. Hadi gel şuradan merdivenlerden çıkalım Mihra. Gel merdivenlerden çıkalım. Nereye bineceksin? Ne? Nereye gidiyorsun? Mihra, salıncağa binelim mi? Sıkı tut, ben yanındayım. Sıkı tut, tamam mı? Dur şimdi. Şuradan tut. Kayıyor yavrum. Sımsıkı tut. Heh. Kayıyoruz. Sıkı tuttun mu? Tut. Tık. Hoppa. Abla da mı gelmiş? Mihra. Otobüste Evet. kimler varmış? Şoförümüze bak sen bir de annesi. Şoförümüz. Geldik Nereye mi? götürdün bizi? Nereye geldik? Sen ne kadar tatlısın böyle. Ne kadar tatlısın sen böyle. Güzel kuş, seni güzel kuş. Ne varmış kızım burada? Eymen bak, hav hav. Evet, dikkat ediyoruz ama yavaş, çok yavaş. Evet babacığım, o bilmiyorum babacığım, sahibi zaten veriyordur mama. Mihra, sen de sevecek misin kızım? Gel. Gel kızım sen de. Hayatım, heyecana bak sen buradaki. Gel sen de sev, gel. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Eller, ağız, yüz, ayaklar hepsi yıkandı. Üst başlar değişti.
He? Anne şu üstüne. Şu tipe bak. Ne oldu? Şu tipe bakın ya. Ah. Al bakalım. Çocuklar yattı. Şöyle buz gibi bir karpuzla artık kapanış yapmak istedik arkadaşlar. Bugün bayağı yoğun bir gündü. Bayağı yorulduk ama güzel bir gündü. Umarım siz de videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsınız. Çok seviyoruz. Ben de bir Eymen gibi oldum. Hoş geldiniz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.